Góðan daginn. Við erum hérna til að kynna framhaldsskólann í Mosfellsbæ. Ég heiti Rúnar. Ég heiti Andrea. Já. Að fyrsta sem blasir við þegar þú kemur inn í skólann, það er hún Inga ritari. Hérna getur þú fengið lánstölvur og allar þær upplýsingar sem þú þarft að vita skólann, enda er þetta upplýsingamiðstöð. Hérna erum við flotta skápa sem þú getur fengið að lána hjá henni Ingu. Óla, húsvörð, mikill meistari, Ali, hérna námsráðgjafi, Guðrún, áfangastjóri og Halla fjármálastjóri. Já, hérna er matsalurinn. Já, hérna höfum við heita matinn og síðan er salatbarinn hérna. Síðan höfum við Ingu Rósu og Auðbjörgu, matakonunar okkar. Og síðan er svona blað hérna sem stendur hvað er í matinn og það er líka inn á heimasíðu skólans. Hérna erum við með pílu, púl, Pac-Man, PlayStation 12. Þannig að þetta er nemendrýmið okkar í vinnslu. Skólinn okkar er skiptur niður í klasa sem fer eftir fagi. Það er sérnáms- og listaklasan. Hei, vissu þú að vera með körfubolta? Hérna erum við með lyftu sem þú mátt einungis nota ef þú ert meiddur, óléttur eða, já. En síðan erum við með litla stofur sem maður má fara inn og vera bara inni. Chilla, læra, í friði. Þær eru flottar, mæli með. Síðan erum við með á nokkrum stöðum í skólanum, svona stóla og bara svona kósí. Þar sem maður getur bara chillað í pásum eða eitthvað. Hérna er hjúkrunarfræðingurinn og hún er alla 50 daga frá 10:30 til 12:01. FMOS er símatsskóli sem þýðir að það er metin verkefni og það er engin lokapróf. Við erum með klúbbakvöld á hverjum 5. Það er hægt að koma, bara chilla, fá félagsskap. Þetta er svona lítil félagsmiðstöð eða svoleiðis. Við erum ekki með íþróttasal í FMOS en við fáum hins vegar góðan aðgang að World Class í Lágafellslaug og íþróttamiðstöðin í Varmá. En ef það hentar ekki að fara í ræktina þá getur þú notað Strava og tekið upp kílómetrina sem þú lappar yfir önnina og þá farið eina einingu. FMOS er sem sagt með hestabraut þannig að þá fara þeir í verklega og bóklega tíma. Já, þetta er bara mjög sæmilega bara góð aðstæða fyrir hestana og við erum með mjög flotta og stóra reiðhöll bara fyrir verklegar æfingar og þetta er bara mega næs, myndi ég segja.